Ni sa bula vinaka na wekadau ni sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na break. Break. Na cava, na cava, na cava, cavuta vinaka, cavuta vinaka, cavuta vinaka. Start again, start again. Se tu me tou cala vaya qai tou qai veiwalitaka. Ni sa bula vinaka tale na wekadau ni sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena Viti FM 92.2 FM, ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kevaka iko na lako ni sitoa. Io. Io, io. O koya na mataqali bisikete vakacava, raica sara ga ko qo. Io. Ke ko sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live, qo sara ga. Na tutu me lokaloka. Bisikete kana vinaka duadua na Bakers Fresh, love the taste. Breakfast crackers. E, sara ga. Au tovolea na bogi e dua na mataqali vaka. Dua na pakete taucoko? Sega, e vo. Oi. Au sega sara ni dau kana vakalevu. Au dau taleitaka vakalevu na kakana, kila ko ra dau vakayagataka me vakalevu na koro, drau ni kau, na fruits vaya. Qori, qori. Au dau taleitaka. Ia niu mai tovolea na kena qo, e vakavuna vei au meu yadra cece kalawa ina bogi, au sa vaqara i vei na vanua eratou tu kina na veitinani. Oi! A qai dua na yadra vakadobula qo. Na cava mo via vakaraica? Sega, baleta e dua na tadra, tadra. Au sa vaka e vakavuna sara ga vei au na ririko. Au sa vaqo sara ga, au sa tara sara na talevoni, au sa message vei koya. Kevaka na gauna ga, na gauna totolo duadua o raica kina na message qo, sauma mai vakatotolo vei au. Au sa tadra gona ni dua sa drotaki koya. Oi, au nanuma ni ko na tadra ko tukuna ya. Ko nomu sa lako cake lomalagi. Io, au nanuma. Au nanuma de dua sa tadra iko ni dua sa vakasisitaki iko tale tiko. Ai. Se baleta na ikotikoti tiko vei iko taciqu. Io. E dodonu mo na koti vakavinaka, de na lakolako o na vakasisitaki mai katubaleka. Ko a sara ga qo sa na au tuvatuvaka tu kina na weekend qo. Io. Au sa kerei kemudrau. Na isau ni koti qo e via dua beka na drau na dola. Mo drau kopitaka noqu koti. Io, baleta na noa, baleta na noa, tukuni tiko vei James. Io. Sa lako tu vaqori Tinai Avu, lai coba tu mada ga na vinivo ni Tinai Avu, o davo tu. Koya qori. Lako na dumuki dina mai katubaleka. Vinaka, ni sa bula vinaka na wekadau ni sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua, na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Loma beka ni taxi, Ia. Se na loma beka ni minibus, se na loma ni basi, o sarasara tiko mai na nomu talevoni ni sa suka tiko na job, sa qai tiko i vale. Vakavinavinaka vakalevu na nomu sema tiko mai. Vakatale kina vei ira na wekada era tu ena veiyasai vuravura tale eso. Vakadua, vakadua. Ena taudaku kei Viti, era dau vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa taleitaki vakalevu na nomuni sema tiko mai ena veiyakavi. Nikua, noqu siga ni sucu tu nikua. Oh! Happy birthday to you, Sau. Happy birthday to you. Good luck, Tua. Happy birthday, dear Tua. Happy birthday to you. Samu, uvuca na kanala. Ei, io. Sega, dou, pu. Kena ibalebale, Mike, o ratou na sabia vakavica? Au na sega ni tukuna vei kemudrau na noqu yabaki ni bula. E vosa ga na caraqa. Kevaka au na tukuna vei kemudrau na noqu yabaki ni bula, dou tukuna vaka ni vosavosa vavalagi. It's for me to know and for you to find out na noqu yabaki ni bula. Qo sa sivia toka na 40 vakacaca qo. Oi! Io. Ia, se rairai gone o kemuni tu, na ilumu cava se na cava na nomu kavuni, e vakavuna tiko na nomuni matadravi, yalumisa. Na noqu kavuni ga. Na yalomu mai loma, mo yalo vinaka tiko ena veigauna taucoko sara. Sa dina. Na gauna ga o dau lomaloma ocaoca kina, ena vakaraitaka i tuba o na qase sara ga vakatotolo. Tovolea mo dau loma vinaka ena veigauna kece sara. Na cakacaka, na ka lailai iko sa rawata tiko, sa ratou lai veiwaseitaka tiko i vale, mai vale, ni cudru mai o nodratou nana gone. So na gauna ni drau veitalanoa, ni cudru mai o koya, iko vakamalumutaka iko. Iko smile yani iko vei koya. Tinai yavu. E sega tale ni dua na yalewa ena vuravura oqo. O cei tale? Sega, me dau vamea, me ra vamea na watida. Qai o sorova e dua na mataqali vosa vaya, Tinai Jone. E sega tale na kila na vuravura levu qo na binibini yalewa era tu kina. E sega ga ni dua e tautauvata kina. Bau dua toka na turaga ya me dra vo kemuni. O iko, o naba dua, dua, dua vei ira taucoko. Me vaka tiko ya. Na gauna, na gauna, qo ga itukutuku tiko, na tukutuku tiko ni qo. Na gauna ga iko loma vinaka tiko kina. Yalo vinaka, na veigauna taucoko, mataka lailai ni yadra mai na moce, na ka taucoko iko cakava na vuravura qo. Yalo vinaka, na gauna ga e vinaka kina i loma qo, koya na sereka mai tuba. Ni na Na iloloma cava o vinakata tu qori me na nomu, se o me dua e lolomataka vei iko na nomu siga ni sucu. Na iloloma cava iko vinakata tu vaka me nomu kavuni. De lakolako eso era tu qo, era vinakata beka me solia tu e dua na loloma. Era sega ni kila tiko na cava na lomamu. Sega, au na sega ni tukuna vaqo, kevaka e dua e via loloma vei au na siga ni sucu, meu na tukuna, ei, lolomataka mai, keda sega ni dua vaya. O koya ga na qai vakatau ga vua ke na cava ena vinakata me na lolomataka vei au me nona iloloma ni siga ni sucu. Kila o keda ni dua na marama tina e sucu, mai valenibula era dau soli, era dau cakacaka vata, soli vakasama na bui ni gone. Me dau sagai me tawa vinaka na wai ni sucu, na? Me ra dau kana vinaka kina na isolisoli. Na gauna sa dau dredre kina ya, e? Na gauna sa dau dredre kina ya, sa qai dau tukuni, kau mai na baba, na baba, baba seisei. Me caka mai oti ya sa qai mai boil, biu beka kina dua na tini ka me se tea Sunbell. Me vaka na kana, era dau kania, e dau drodro vinaka sara kina. Au kevaka e dua na iloloma tu meu sa na solia vei kemuni. Au sa noqu nanuma toka me sa na solia vei kemuni na baba. Me sa mai kana baba. Vakavinavinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Au sa so tale ga na message au sa raica tiko mai na Facebook. Ra sa vakanuinui vinaka tiko mai na noqu siganisucu nikua. Au sa via cavuta tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni ena siganisucu. Au sa sureti kemudrau tale tu ga kevaka. Siga cava? E yakavi sara ga qo ni siganisucu edai. Kevaka drau vinakata me lai dua na tanoa. So ni vinakata na tanoa, vinakata na kana. Ena liu mada i liu na tanoa. Kevaka o sa rawata na tanoa, o na qai kana i muri. Ia. Sa ni baqo na veivakasaurarataki. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, da na rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena qai lesuvi iko tale mai.